mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat. Lukurokni bwkhano kiyo rwnai o offer tongnai 3rd November salmarini simi 11 November salmari jora. Diwali terni pohor kwchwng hai khe o tongthokmani salo sak baithangbo mwchangwi phaithwng Ma Kunjeshwari Jewellers bai baksa. Ma Kunjeshwari Jewellers, Champaknagar Bazar, Salthang, Tripura. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 275 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়। মা, মা, মা। ঘুমাচ্ছে। এখন আমাকে কেউ আর ভালোই বাসে না। রাগ করেছো? দেখো তো কোনটা বেশি ভালো? দুটোই তো সেম। যেমন করে তোমার কাছে দুটোই সেম, আমার কাছেও তোরা দুজন সেম রে পাগলি। সত্যি? একদম সত্যি। Boskian Sohi Luxury Soap. Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Ronjob Alino bwtharnairokno romnani sanmungo srang salo Udaipurni kaitham amchaio Udaipur Kila lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kwcharo hor mwswngwi khadumani phunuklaikha amchaini joto lukurok. Huijak koktwmani bisingtwi kwraksal horo office Tila Kormokar kamini kaisa nogo raid khwlaiwi manjakha 260 kotra brown sugar tei drugs phalmani 96,800 cash rang. Patimungo khoroktham drugs baniya khwlainairokno romkha Bishalgarh thanani police. CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni twi dulmung bai srang salo Botola hatini phalnok khamjakmani thai beraiwi nainani thangkha CPIM ni kaisa naikol bodol. Phalnok khamjaknai baniya khlainai rokno nangmani chubachu khlainani bagwi sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Sunamurani Ghatigor Krishnadala tei Komolnagar amchaio 35,000 sidi buphang tankha CRPF, DIB tei Sunamura thanani police. Phiyaba kebono romani koktwma kwrwi. Romphrejakmani bisi sani yagulobo tabukbo justice manya kho Hejamara block ni Bharat Chaudhary kamini khoroksa hamjwk. Phiyaba salbrumno romphrejaknai hamjwkni nokni bororokno case withdraw khlainani bagwi sikri sokro khlaio Ganesh Debbarma tei Birendra Debbarma. Srang salo TR04C1650 marini khungsa Bolero malkhung tei NL01N2156 marini khungsa oil tanker malkhung thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung srang salphungo Atharamura hathaini 36 mile amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Ronjob Alino bwtharnairokno romnani sanmungo srang salo Udaipurni kaitham amchaio Udaipur Kila lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kwcharo hor mwswngwi khadumani phunuklaikha amchaini joto lukurok. Kwrak sal sarigo sal kwthang kwthangno lama kwcharo bui bwtharjakmani Ronjob Ali mungwi khoroksa chakra. Phiyaba tabukbo samung sitra khlainairokno romwi manya kho Radhakishorpur thanani police. Aboni bagwi Ronjob Alino bwtharnairokno romnani sanmungo srang salo Udaipurni kaitham amchaio Udaipur Kila lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kwcharo hor mwswngwi khadumani phunuklaikha amchaini joto lukurok. Aro sathai kwlaio kwrak sal sarigo sak baithangni malkhung bai khe nogo kiphilwi tongmani Akhtar Hussain mungwi khoroksa sikla. Phiyaba Gokulpur Agriculture chokni amchaio sokphai kheno bini malkhungno bathak rwui malkhungni tikhlai butok khlaikha bono Kanai mungwi khoroksa chuak kephek. Akhtar Hussainno bujakmani nugwi mana khlainani bagwi swkangwi phaimani Akhtar Hussainni mama Ronjob Ali. Phiyaba Ronjob Alino bo butok khlaikha Kanai mungwi o borok. Patimungni yagulo Ronjob Alino twlangjakha Udaipur sak khamnogo. Phiyaba sak naijagwi tongmani jorao chokha bini langma. Phiyaba tabukbo samung sitra khlainairokno romwi manya kho Radhakishorpur thanani police. Aboni bagwi Ronjob Alino butharnairokno romnani sanmungo srang salo Udaipurni kaitham amchaio Udaipur Kila lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kwcharo hor mwswngwi khadumani phunuklaikha amchaini joto lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Radhakishorpur thanani police tei amchaini MLA Rampodo Jamatia. আমরা এখানে আজকে অবরোধ করছি। কালকে হানিফ মিয়া এবং হানিফ মিয়ার ভাই কালকে টিফার নিয়া মাটি ফালাইয়া এগ্রিকালচার চমুনি দিয়া আইতাছে এদিকে। এই টাইমে কিল্লা রোডের থেকে কালু এবং কালুর সাথে আরও তিন চারজন ছিল, তারা একটা অটো দিয়া এদিক থেকে কিল্লার এদিকের থেকে যাইতে আছে। যাওয়ার সময় হরিপ্রধানের বাড়ির একটু এই সাইডে হেরারে পাইয়া, হেরা হেরার গাড়ির সাইড হেরা ঠিক আছে, কিন্তু তারপরেও সে অটোরে সামনে রাখিয়া থামাইয়া গাড়ির থেকে হেরারে লামাইয়া দুনো দুটো মারতা আছে। মারণের পরে দুনো দিকে গাড়ি ব্লক হয়ে আছে। কমে আধা ঘন্টা এখানে মারপিট করতে আছে এরার লগে এরা। করার পরে এর বাবা রজ্জব আলী বাড়িতে খবর পাইছে। খবর পাইয়া রজ্জব আলী এর ছেলে হিসেবে, বাগিনা হিসেবে দৌড়াইয়া ওইখানে গেছে। যাওয়ার পরে কি জানি কয়, যাইয়া এরারে কইলো যে, "তোরা যে আমার ছেলে যদি গাড়ি লইয়া কোনো অন্যায় করে, আমার বাগিনা যদি কোনো অন্যায় করে, তাহলে আমারে জানাইতি। কিন্তু আমারে না জানাইয়া তারারে এইভাবে মাইর দাঙ্গা করতাছস, এটি করতাছস, এটি কি আরম্ভ করছস তোরা? দরকার হলে প্রধানরে জানা, দরকার হলে এখানের যারা দায়িত্বশীল আছে তারারে জানা, কিন্তু তারারে কেন এইভাবে মারতাছস?" সেই কারণে এই কথা কওয়ার সাথে সাথেই তারারে মাইর খেমা দিয়া এবার রজ্জব আলীরে ধরছে। ধরে সে রজ্জবের একটা লাত্তি মারছে অন্ডকোষ বেড়াইয়া, লাত্তি মারার সাথে সাথে সে পড়ে গেছে গা। পইড়া যাওয়ার সাথে সাথেই কি জানি কয় এই তারা তারারে কি জানি কয় রজ্জবেরে মারা আরম্ভ করছে। মারা আরম্ভ করার পরে কালুর মা আয়া এখানে আমাদের যেই রজ্জবের ছেলেরা যারা গেছে তারারে ফিরানোর লেগে আটকে রেখে দিছে। আর এই ফাঁকে তাইনের ছেলেরা এবং রজ্জবরে এরমভাবে মারপিট, লাথি, উষ্টা, ঘুষি দিয়া এরমভাবে এখানে আরে মানে মারছে। মারার পরে সে এখান থেকে কি জানি কয় আরে লইয়া তাইনের ছেলে অনেক মানুষ থুবাই গেছে গা। থুবাইয়া আরে নেওয়ানোর লেগা হাসপাতালে খুব চেষ্টা করার পরে একটা বাইকে উঠাইছে, বাইকটারে পর্যন্ত এরা ভাঙছে। অন্য অন্য লোকরা চতুর্দিকে তেলাইমা, এরপরে একটা গাড়ির মধ্যে উঠাই দিছে, ওই গাড়িটা হাসপাতাল নিছে, নেওয়ার পরে লগে লগেই তার মৃত্যু হয়ে থাকে, সে মারা গেছে রজ্জব আলী। কিন্তু আমাদের এখন বক্তব্য হইল, আমরা চাইতেছি যে প্রশাসন যেইভাবে এটার সুস্থ বিচার আমরা চাই এবং তারার ফাঁসি চাই আমরা। এরকম আমরা এই সমাজের এত একটা মানে হের এত একটা সম্মানী মানুষ এবং এত একটা ভালো মানুষ, হেরে এইভাবে সে সেখানে মাইর দাঙ্গা করতে গেছে না, সে জিগাইতে গেছে, কিন্তু তারে এইভাবে দিনের বেলা প্রকাশ্য 5টার দিকে হেরে মেরে লাইছে। এটা আমরা প্রশাসন এবং আমরা রাজ্য সরকার এবং মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমরা এটা কইতে চাই যে এরার ফাঁসি হোক। এই হলো আমাদের বক্তব্য। সেই জন্য আরও কিছু লোক আছে এটার মধ্যে জড়িত, ওই সময় তারা অনেকটা চিনতে পারছে না, তারা এখন চেষ্টা করতেছে ওই লোকটি কে, ওই লোকটির নামও আমরা তারা দিব, সেই লোকটির নাম আমরা প্রশাসনের কাছে দিব। কিন্তু আমরা চাই তারা অ্যারেস্ট কইরা যাতে এরকমভাবে শাস্তি হয়, তারা যাতে ফাঁসি হয়। হাওয়া আছে এখানে, অ্যারেস্ট করা হয়েছে না। আপনারা নাম দিছিলেন পুলিশের কাছে? হ্যাঁ? নাম দিয়েছিলেন? হ্যাঁ, তাইনের নাম এখনো নামটা আমরা জানছি না, এর নামটা এখন জানছি আমরা। তো এখন আপনারা জানছেন, এটা তো পুলিশ প্রশাসনের কাছে নামটা দিতে হইব। হ্যাঁ, আমরা পুলিশ প্রশাসনের কাছে নাম দিলে তারপর পুলিশ প্রশাসন যথারীতি তদন্তক্রমে গ্রেপ্তার করতে পারে। হ্যাঁ, এটা জানাবো আমরা। আজকে মূলত অবরোধ, আপনারা অবরোধ করে কি চাইতেছেন, মানে কি বুঝাতে চাইতেছেন অবরোধের কারণ? আমরা অবরোধ করছি যে আমরা তো জানি না এই আসামিগুলির যে অ্যারেস্ট করছে, এখন যেহেতু আমরা জানতেছি আসামিগুলির অ্যারেস্ট করছে এবং আমরা চাই যে প্রশাসন লেভেল আমাদের আইয়া কথা দিক যে তারা যেইভাবে হোক তারা আসামি আছে। এই বাকি আসামিগুলির অ্যারেস্ট করিয়া যাতে এরা সুস্থ বিচার যাতে আমরা পাই, সেটা প্রশাসনে আমাদের কোক, তারপরে আমরা চিন্তা করব এটা কি রাস্তা অবরোধ আমরা উঠাই নেব। আমরা কোন রাস্তা অবরোধ করছেন আপনারা? হ্যাঁ? কোন রাস্তাটা অবরোধ করছেন আপনারা? আমরা কিল্লা রোডটা অবরোধ করছি, এগ্রিকালচার চমুনি দিয়ে ঢুকিয়া আমরা এখানে একটা মক্কা মসজিদ আছে, এটার সামনে আমরা অবরোধটা করছি। Yang tei khaksa phaising kwrak sal horono khoroktham bororokno romani koktwma Radhakishorpur thanani police. Abo hai kheno kubun samung sitra khlainairoknobo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. O koktwma khnamani yagulo paithago lahar kasumung rosawi naharkha amchaini lukurok. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal horo office Tila Kormokar kamini kaisa nogo raid khlaiwi manjakha 260 kotra brown sugar tei drugs phalmani 96,800 cash rang. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Bishalgarh thanani police. Swkangni simino Bishalgarh thanani police rokni thani o koktwma sokphaijak tongmani. Office Tila Kormokar kamini Bapi Kormokarni nogo tongo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi hwnwi. Aboni bagwi kwrak sal horo Bapi Kormokarni nogo raid khlainani thangkha Bishalgarh thanani police. Raid khlaimani jorao Bapi Kormokarni nogo manjakha 260 kotra brown sugar tei drugs phalmani 96,800 cash rang. Patimungo khoroktham drugs baniya khlainairokno romkha Bishalgarh thanani police. Borokni mung Bapi Kormokar, Surojit Saha tei Riyas Miya. Romjaknai o khorokthamni mungwi swkangni simino NDPS case tongo hwnwi sakha Bishalgarh thanani police. আজকে আমরা অফিস টিলা কর্মকারপাড়াতে একটা রেড করছি, এনডিপিএস এর রেড। আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসতো একটা বাড়িতে নাকি এনডিপিএস এর আইটেম বিক্রি হয়। তো ওই বাড়িতে, বাড়িটা ছিল বাপি কর্মকারের, উনি মোহরির কাজ করেন কোর্টের মধ্যে। তো ওনার বাড়িতে আমরা রেড করছি, পাশাপাশি আমার ওখান থেকে কন্ট্রাব্যান্স পাওয়া গেছে। তাদের সাথে জড়িত রিয়াজ মিয়া এবং সুরজিৎ সাহা, দুজনরে আমরা আটক করছি, দুজনেই ব্যবসার লগে জড়িত। এবং এদের মধ্যে দুজনেই হ্যাবিচুয়াল অফেন্ডার। তাদের এগেনস্টে আগেও কেস ছিল, এনডিপিএস এর কেস। এইখান থেকে আমরা 260টা হিরোইনের কোটা, এবং 96,850 টাকা ক্যাশ রিকভারি করছি। স্যার, বাপি কর্মকারের বাড়ি থেকে কি কোনো অস্ত্র উদ্ধার হয়েছে? বাপি কর্মকারের বাড়ি থেকে একটা স্টিল রড, এই আপনারা দেখতে পারেন, এটা একটা রড ওর বাড়ি থেকে আমরা সিজ করেছি। পাশাপাশি ও যে গাড়িটা ইউজ করে এনডিপিএস এর মাল সাপ্লাই করতো, ওই গাড়িটা, ওর একটা স্কুটি, আর ওর বন্ধু সুরজিৎ সাহা, ওর কাছ থেকে একটা আমরা বাইক সিজ করেছি। স্যার, প্রাথমিকভাবে তাদের জিজ্ঞাসাবাদ করে কি আর অন্য কোনো নাম পেয়েছেন আপনারা? এটা ইনভেস্টিগেশন এখন প্রিলিমিনারি স্টেজ, আমরা ওদের পুলিশ রিমান্ডে আনবো, ইন্টারোগেশন করবো, যদি আরও নাম পাওয়া যায় ওদেরকেও ধরপাকড় করবো। তাহলে স্যার, এই তিনজনকে একই মামলায় গ্রেফতার করা হ্যাঁ, তারা একই মামলায় গ্রেফতার হবে। NDPS Act kerongo FIR naharwi srang salo borokno hangkhor dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno borokni logio kwrwngjak kubun bororoknobo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni twi dulmung bai srang salo Botola hatini phalnok hamjakmani thai beraiwi nainani thangkha CPIM ni kaisa naikol bodol. Phalnok hamjaknai baniya khlainai rokno nangmani chubachu khlainani bagwi sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Kwrak saldi poro opposition party ni leader Botola hatini phalnok hamjaknai baniya khlainai rok bai malaina thangmani yagulo srang salo CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni twi dulmung bai Botola hatini phalnok hamjakmani thai beraiwi nainani thangkha CPIM ni kaisa naikol bodol. Aro sathai kwlaio lai thangnai kokti sal hordi poro khamwi thapla samani Botola hatini khungchi sar khungchi chuku phalnok. Botola hatio hor nangmani koktwma mankheno tangsal phungo Botola hatio thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha tei AMC ni Mayor Deepak Majumdar. Wngya wngya hwnphano 2.5 crore ni manwi khwnwi khamwi thapla samani koktwma. Srang salo phalnok hamjakmani thai beraiwi naimani logi logi baniya khlainai rok bai kok salaikha CPIM ni ojamarok. Phalnok hamjaknai baniya khlainai rokno nangmani chubachu khlainani bagwi sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Abo hai kheno planning khlaiwi Botola hatino swnamwi tisajaknani bagwibo sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. যারা দোকানদার তো বেশিরভাগই হলো কাঁচামালের দোকানদার, স্থায়ী দোকানদারও আছে কয়েকজন। তো স্বাভাবিকভাবেই যারা এই জাতীয় ব্যবসা বাণিজ্য করেন, তাদের যে সমস্ত পুঁজি এখানেই লাগান তারা, এবং অনেকে নগদ টাকা ইত্যাদিও রেখে গেছেন, এগুলো সবটাই নষ্ট হয়ে গেছে। আর যারা এরকম এই কাঁচামালের ব্যবসা বা বাণিজ্য করেন, এটা মাংস হোক বা মাছ, যে অন্যান্য স্থায়ী দোকানদারদের ইন্স্যুরেন্স থাকে, হয়তো বা তাদের সবার এরকম ইন্স্যুরেন্স অনেকেরই থাকবে না। তো এই ক্ষতিটা অত্যন্ত সমূহ ক্ষতি। এদের সমস্ত পুঁজি পাট্টা এবং ব্যবসা করার যে জায়গা, এগুলি সবটা নষ্ট হয়ে গেছে। তো এই ক্ষেত্রেতে ইতিমধ্যে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী দেখে গেছেন, মেয়রও দেখে গেছেন। হ্যালো, তো আমি তাদেরকে বলছিলাম, একটা এরকম একটা দুর্ঘটনা হয়েছে, একটা তাদেরকে যেমন আবার পুনর্বাসিত করতে হবে, তার সাথে ভবিষ্যতে যাতে বাজারটা আরও সম্প্রসারিত হয়, নতুন নতুন সুযোগ সুবিধা যুক্ত করা যায়, মানে যায়, এই জন্য একটা মাস্টার প্ল্যান করা দরকার, একটা বড়ভাবে, যাতে আশা, মানে বেচা কেনা যারা করে, যারা কিনবেন, তাদেরও আসা যাওয়া, পয় প্রণালী, সেফটি এবং তার সাথে তাদের সুযোগ এবং এটা আরও এক্সপানশন করার জন্য এরকম একটা বড় পরিকল্পনা করা হোক, একটা মানে মাল্টি স্টোরিড, এবং এটা যাতে সবারই আবার অ্যাক্সেস হয়। মাল্টি স্টোরিড হলে আবার অনেকে উপরে যায় না। আমি বলছিলাম যে আমাদের এই উত্তর পূর্বাঞ্চলে ইম্ফল একটা বাজার আছে, ইমা মার্কেট, দারুণ। তো আমাদের আগরতলা শহর যেরকম জনসংখ্যা, এরকম একটা বাজার এখানে হওয়া দরকার। কাজেই দুর্ঘটনা যখন হয়েছে, এরকম একটা এই পরিকাঠামো গড়ে তুলতে একটু সময় লাগবে, কিন্তু সরকারের তরফ থেকে সেরকম পরিকল্পনা চাই। আমরাও সরকারের কাছে সে প্রস্তাব দেব এবং ওনাদেরকেও বললাম যে আপনারাও সেভাবে বলুন, আমরাও আপনাদের সাথে জোর লাগাবো। আর্থিক কোনো সাহায্য প্যাকেজ দেওয়ার জন্য সরকারের কাছে না, তা তো অবশ্যই, তা তো অবশ্যই। মুখ্যমন্ত্রীও নাকি বলে গেছেন। আশা করি তিনি তার কথা রাখবেন এবং এটা হওয়া উচিত, কারণ অনেকেই সর্বস্বান্ত হয়ে গেছে। আর প্রথম দিনেই আমাদের পার্টির তরফ থেকে এসেছিলেন, আমাদের আরও তিনজন বিধায়ক এসেছেন, ইতিমধ্যেই এসডিএম এর কাছে তারা গেছেন। এসডিএম বলেছেন যে এসডিআরএফ যেমন একটা ফান্ড আছে, এসডিআরএফ থেকে সর্বোচ্চ যত সুযোগ দেওয়া যায়, এটা দেওয়ার ব্যবস্থা হোক। এটা নতুন করে আমিও আবার বলবো আমার তরফ থেকে। A salo bo tola hati berai naimani jorao CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni logio tongkha CPIM ni kwcham MLA Ratan Das tei Subhasis Ganguly akosong. Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Sunamurani Ghatigor Krishnadala tei Kamalnagar amchaio 35,000 sidi buphang tankha CRPF DIB tei Sunamura thanani police. Phiyaba kebono romani koktwma kwrwi. Swkangni simino Sunamura thanani OC Paritosh Das ni thani huijak koktwma sokphaijak tongmani. Sunamura thanani Ghatigor, Krishnadala tei Kamalnagar amchaio forest reserve thaio kaijak tongo kwbangma marini sidi buphang hwnwi. Aboni bagwi srang salphungo logio CRPF, DIB tei bolong bedekni ojamarokno twlangwi Sunamurani Ghatigor, Krishnadala tei Kamalnagar amchaio raid khwlaikha Sunamura thanani OC Paritosh Das. Raid khwlaimani jorao kaisini baganni 35,000 sidi buphang tankha police. Aboni yagulo tanjak sidi buphangrokno kerosene bulwi sogwi kabukha police tei CRPF jawanrok. আজকে সকাল অনুমান 9টার দিকে সোনামুড়া থানার স্টাফ সহ DIB staff, CRPF, আমরা কমলনগর, ঘাটিগড়, কৃষ্ণদোলা ওইসব এলাকা থেকে গাঁজা গাছ ধ্বংস করি। টোটাল 15 একর জায়গা থেকে আমরা গাঁজা গাছ আজকে ধ্বংস করেছি এবং তার পরিমাণ হবে 30,000 থেকে 32,000-এর মতো। সবগুলি জায়গাই ছিল ফরেস্ট ল্যান্ড। আমরা যে জায়গা থেকে গাঁজা গাছগুলি ধ্বংস করেছি, কে মালিক, প্রকৃত মালিক উদ্ঘাটনের জন্য আমরা চেষ্টা করছি। কি বলবেন স্যার, এই যে আপনি ঘন ঘন নেশা বিরোধী অভিযান এই সোনামুড়া আসার পর হচ্ছে, ভালো হচ্ছে, ভালো সাড়া দিচ্ছে, কিন্তু একটা শ্রেণীর লোক, সূত্র খবর, এই আপনার এই বিষয় নিয়ে একটা যন্ত্রণা বা মাথা ব্যথার কারণ হয়ে দাঁড়াইছে স্যার। আসলে এই বিষয়টা কি বলবেন স্যার? গত কিছুদিন ধরে, গত কিছুদিন না, গত 3-4 মাস ধরে আমাদের নেশাবিরোধী অভিযান কন্টিনিউ চলছে এবং এই বিষয়ে প্রত্যেক মাসে চার থেকে পাঁচটা করে এনডিপিএস কেস আমরা রেজিস্টার করছি এবং আসামিদেরকেও আমরা গ্রেপ্তার করছি। এই বিষয়ে বলতে গেলে যারা অবৈধ কাজের সঙ্গে যুক্ত তাদের একটু সমস্যা থাকতে পারে, কিন্তু আমাদের এই অপারেশন চলছে এবং আগামী দিনও চলতে থাকবে। এই বিষয়ে কাউকে ছাড়া হবে না। যারা এনডিপিএস কাজের সঙ্গে যুক্ত আছে, অবৈধ কাজের সঙ্গে যুক্ত আছে, রোহিঙ্গা পাচারকারীদের সঙ্গে যুক্ত আছে, এই বিষয়ে কাউকে ছাড়া হবে না। প্রপার অ্যাকশন নেওয়া হবে ওদের বিরুদ্ধে। Sunamura thanani Gatigor Krishnadala tei Kamalnagar amchaino karwi bo kubun amchaio kaijak tongo kwbangma sidi buphang. Phiyaba buphuru tanai kubun amchaini sidi buphangrokno Sunamura thanani police abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. Romphrejakmani bisi sani yagulo bo tabukbo justice manya kho Hejamara blockni Bara Chaudhary kamini khoroksa hamjwk. Phiyaba salbrumno romphrejaknai hamjwkni nokni bororokno case withdraw khlainani bagwi sikri sokro khlaio Ganesh Debbarma tei Birendra Debbarma. Lai thangnai bisisa swkango nokphangni nogo samung khlainani thangwi jor khe chuak kharwi khoroknwi bororok bai romphrejakha Hejamara blockni Bara Chaudhary kamini khoroksa hamjwk. Chuak kharmani yagulo malkhungo khe kubun thaio twlangwi o hamjwkno romphreka Ganesh Debbarma tei khoroksa borok. Aboni yagulo o hamjwkno butharnani bagwi chaitokmani borok. Phiyaba butharwi manliya o hamjwkno borok. Paithago kamini lukurok saimanwi kamio achukha bichar. Abo hai kheno koksilsamung manmani yagulo hamjwkno romphrenai Ganesh Debbarma tei khoroksa borokno romkha police. Patimungno twiwi dorbar nogo choliwi tongo bichar. Phiyaba aboni kwcharo salbrumno romphrejaknai hamjwkni nokni bororokno sikiri sokro khlaimani logi logi borokni nokni bororokno butok khlaio Ganesh Debbarma tei Birendra Debbarma. Koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi abo haino koksilsamung tisakha romphrejaknai hamjwk tei bini bwkrajwk. Puila hwnkhe ang bongno kam khainani thangmani, kam khainani thangkha borok dipsa kam khaikha, sali kam khailiya, sali kam khailiya hwnkhe borok sao picnic chalainani tini paimani din hinwi sa borok, hwnkhe sa hwnkhe ono chana khe chadi hinwi sa bongno, hwnkhe chalaikha, chalaiya hwnwi borok chuak beer tukha tei mangso rok tukha, kwbangma manwi tukha nwngjaknai manwi rok hwnkhe ano nwngdi nwngdi hinwi sakha, hwnkhe ang nwngya hinwi sakha bongno, nwngya hinwi samani bag kaisa pura kisa tiya se rwo o jaga o, hwnkhe amo khe tei nwngkha ang, nwngwi pora tamo de ang saimanya, tamo nisa rok rikheno ang saimanya abo hwnkhe abo nwngkhani ang kunu saimaliya. Ang jani bwsai se haimaliya, kwlai thangkha ang kunu saimaliya, hwnkhe borok nogo tuna hinwi, ang nogo tuna phai hinwi haimani, ano nogo rwsi rwphailiya. Hwnkhe ani bwsai bongno swngkha bo, swngmani hwnkhe borok sakha, nogo tunbikha hinwi sarikha bo bono, hwnkhe bo nogo tunkhe tunkha, bini bo phirok haikhe nogo. Ano mamaliya. Hwnkhe gari bai light lahangkha, ano beng light lahangkha, Mohanpur phaiching light lahangwi, hwnkhe ang sijaka, ani bwsa balogwi tongo. Hwnkhe sijak pore ang bongno swngkha, beng tubu hinwi samani, borok kunu saya. Hwnkhe gari o jon waisa, jon waisa, bim waisa khaio. Rape khaio hinwi. Rape khaio, bim waisa khaio, rape khaio, konis waisa khaio, jon waisa, jon waisa gari, jon waisa, jon waisa khe chaloklaio, borok pal tonglaio hwnkhe. Ang chirikhok maliya, kun phano sai maliya bongno. Hwnkhe ani bwsa bo chirikhok kapsa. Ani bwsano khe borok James khe bono ani bwsano, hwnkhe chip rok paisa tono, hwnkhe ani bwsa kapsukha, kapsukha, chirikhok kapsukha, hwnkhe gari bo lock rijak, chirikhokma bui khwnaya. Ani aro jotono sojak, hwnkhe ang bongno sakha, borok saka kisa, borok saka Lengsora o hinwi, ang sa bongno Lengsora hwnkhe ang nogo tikhlai kwlangwi samani borok kabuya twlangmani tei phirok tubu. Tukha hwnkhe nogo phaikha, phaiya hwnwi teisa Mohanpur o, Mohanpur o lama o tei waisa gari jono waisa, jono waisa, jono waisa khe chawngwi borok paltong paltong laio. Jono waisa, jono waisa khe rape khailaio hwnkhe. Ang khe sisaui tei chirikhokha, chirikhokha hwnkhe no yang nogo phirok tukha hwnkhe a kam khaina jaga jaga twlangkha teisa. Hwnkhe bim song kha thamkhe jotono konis khe teisa yang biyang tubui samani totra sebo. Hwnkhe totra sebo ang bono kutul kutul hinwi hwnkhe tei totra sebo, totra sebo hwnkhe bwtharna naio. Ano bwtharna naio konis hwnkhe. Sai rwphaijakno kirijagwi nogo. Nogo sai rwphaijak kirijak hwnkhe James hai nogo sai rwphaikha, ani bwsai sai rwphaikha, borok ano rutuk thangkha. Rutuk thangkha, yang nogo tundi hinwi sama se nogo tuya. Tei light lahang hwnkhe ani bwsai lama o nugwi kasui narwkha. Bwtharna bagwi o jaga twlangmani konis. Aboni dara twi tak bo borok bo paiya. Horo khe ano bukha. Horo khe ano buwi horo khe buphai khe bukha tokha ang thwitwi thwitwi ang totara rok robon suka rok hinwi a kok rok no satai jeta kok no. Horo khe ani bwsai ano mani twi hai borok bulaikha, bu akhunwi totra, totra, konis totra semani. Ang kunu kok sai maliya, totra totra robon thangbaikha ani. Bebak kuli thangbaikha. Hwnkhe phung hai khe ma song. Chwng thana o ma thangkha, case ma rikha. Abo ya phung aiwi bichar khainai hinwi koni sepang mwtwi khai. Bo chwng kaisa kwnwi salainai hinwi boni guardian bai ani guardian salainai hinwi nungkha, nungmani phorle salaikha. Yakungno sai tongnai norok bata. Sai tongnai ang bai baksa. Hwnkhe abo se phung aiwi ani ma song, ani bwkra song, ani bwsai song, phung aiwi gwrang kaisa salainai hinwi. Parani ani bwsai ano narwkliya hinwi. Ma song parani borok nuhunka, hwnkhe bongno bim song koni song nuhun baikha, nuhun akon salainai hinmani. Tangwi twi khai. Borokno swngmani borok khaiya hinwi gosio, gosio, borok gosiya, ang swng khaiya hinwi sao. Bim bai koni. Hwnkhe James phai sapaikha, khaio hinwi ang nugo hinwi James phai sapaikha. Borok tamo khaiya hinwi sao. Hwnkhe khaiya hinwi samani phungsa phungsa bulai. Khaiya hinwi saui bujakha. Hwnkhe buma ulo khe police no nuhunkha. Police no nuhunkha, police haikha. Hwnkhe parani borok police rok rohorya, gram kaisa, gram salsa paini hinwi samani borok maniya, bo police nuhunwi bini bwslano romwi rohoro. Ani nogo twlangwi ani bwsano, ani bwsa khaima kwrwi, wngma kwrwi, ani nogo thanani ang hinwi. 12 bosor phano jail chai tongthu, ani bwsano ang ani nogo rohornai hinwi police ni bima police no khobor rwi twlang hwnkha bwslano. Court o nuhunwi court o thangkha se, hwnkhe tomnani o konis ni buma thangkha, konis ni buma thang, konis thangkha, bini thango hwnkhe thango akunwi. Hwnkhe ukil ni bwskango bongno sai rohorkha. Ukil o bong bwskango sai rohorkha. Chwngno paiya da paiya da hinwi bongno swngmani. Hwnkhe chwng painani gosio hinwi hwnphano. Painani hinwi gosi phano borok Nogo hai je buphayo tokphayo. 2 din por por. 2 din por por hai nogo buphayo tokphayo. Nokni dogar swbai kwlai hamkha. Gan bwkrajwkno bui kungthwi rok. Kulugwi bai khe miya sarigo. 6:30 o. 6:30 o. Miya doctor thangmani. Miya horo doctor ma twlangkha. Ma twlangkha. Teisa. Hingke tini doctor thang akhuni borok hino miya, miya phaiji tatal sino tatal nokno kun khai tini no tamna twi khai hwnwi kok banogwi sa tini ta phungo teisa haijakua. Borok bwsa, bupha bwsa haiye, bwsajwk song haiye, teisa mano kutung ani bwsajwkno kuruk phaio. Chwng bahai khe se tongnai. Chwng o bahai khe tongnani o nogo. O nogo ta tongdi sao, jaga rok ta khaidi hin sao. Twi rok, babu twi saruk mani twi bo saruk liya. Borok khomota khai. Khomota kaiwi. Jaga bo, jaga bo khailiya hinwi. Jaga bo khailiya hinwi miya bo babuno kutugwi o. Hwnkhe horo kai mano hai buphaikha. Khetoro porjonto no tubu hin sare. Mano buna bai khetoro tubui. Maya wngwi miya sarikhe tei mano phai nogo malaiwi mano bui kwlangkha. Ma bo lengwi thangkha, ang bo kiriwi wngwi tongkha hin sare. Bujagwi, ma bujagwi leng thangkha, ang kiriwi phatar ongkhorwi phone khaina thangma, ang kunu kok saimale kirimani. Miya sarigo ang hapani phaiwi akonwi yakung yak suwi akonwi chuki saka achugwi tong tongmani ano nok phai. Nogo phai ano phai chuwak. Bini joto phai ano hin bai o. Hingke hin bai khe ang hingka chuwak nwngwi da no dil dil kok sanani chuwak nwngya phuru phai sa bai da ano khwna phai sa bai di hinwi mani. Oi sindal nwng tam nai nwng bwswk phutani manokha nwng bwswk rang puisa khaka nwng bwswk khomota barikha hinwi. Guchi oro guchi rimani ang kha siliya. Bokhorok da mihimkha, mokol tam kwchwng kwchwng wngwi. Ang kiri khorno bo saimaliya, kunu buliya, ang pit kwlai thangkha. Ani buai cycle ni. Ani buai cycle bini joto. Olo khai ang saimaliya, nogo bo borok kwrwi, kebo kwrwi masa mano, ma ani bahamjwk masa tongo, bo bo kirijagwi ongkhorwi thangkha. Bosoro kiri khorna Obo sana rwngliya. Ang to chiri khong maliya, maliya, bokhorok tapsa kwlai ang tamung thangkha. Chini nogo kebo se kwrwi aphuru. Sanja 6:30 ni somoi. Tei se tak phaiwi, phaiwi. Hwnkhe ang doctor naijakna hin ma thangkha. Kungthwi kurugwi, o jaga guthi rijagwi kungthwi kurugya tongkha de. Kungthwi kurugwi ang doctor naijakna ma thangkha. Doctor. Hwnkhe amsi tasing phungo phaiwi ko teisa kutuk se tongphai chuaka. Hwnkhe ang yachagwi tokra tokri ma wnglaikha. Amo ang muti hini sana rwngliya, recording tongo, recording o khwnai manano. Patimungno tei belaino tungphulajak tabuk Hejamara block ni Bharat Chaudhary amchai. Kubui busthumung manani bagwi amchaini MLA Brishoketu Debbarma tei EM Robindra Debbarma ni thani koimung narwkha romphrejaknai hamjwkni nokni bororok. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo TR04C1650 marini khungsa Bolero malkhung tei NL01N2156 marini khungsa oil tanker malkhung thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung srangsal phungo Atharamura hathaini 36 mile amchaio. Salse kebengya hasteo salbrumno kwrwngsaya kwrwngsa amchaini lahar patimungni koktwma sokphaimani. Abo haikheno srangsal phungo Atharamura hathaini 36 mile amchaio TR04C1650 marini khungsa Bolero malkhung tei NL01N2156 marini khungsa oil tanker malkhung thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi borok. Borokni mung Pushpa Debnath tei Lalon Das. Logi logino borokno Teliamura sak hamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. Lahar patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Mungiakami thanani police. गाड़ी कौन चला रहा है? हम चला रहे हैं। क्या नाम है आपका? ललन दास। कहाँ, घर कहाँ है? घर बिहार है। कहाँ जाने वाला था? कलकत्ता जा रहे थे खाली करके। खाली कर लेकर। हाँ। तो कहाँ पर हुआ एक्सीडेंट? ये तेलियामुड़ा से आगे पहाड़ है ना, वो टर्निंग है। वो पहाड़ होके जा रहे थे आप? हाँ, वो उतर के नीचे उतर रहे थे, ऐसे टर्निंग में उधर से गाड़ी आया, इधर से ब्रेक मारा, गाड़ी ऐसे घूम के आगे बढ़ गई। बाकी वो गाड़ी में लग के इधर लग गया। इंजरी कितना हुआ? हाँ? इंजरी कितने आदमी को चोट लगा है? चोट तो मेरा इधर है, ये इसमें, और ये फट गया माथा। कितने आदमी थे गाड़ी में? एक आदमी। आप ही थे? हाँ। একটা কল পাইছি যে চৈতির সময় একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, গিয়ে দেখি বোলেরোর সঙ্গে একটা তেলের ট্যাঙ্কারের মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। আচ্ছা। তো কতজন ইনজিওর্ড হয়েছে? দুইজন, বোলেরোর একজন ভদ্রমহিলা আর ট্যাঙ্কারের ড্রাইভার। আচ্ছা, তাহলে গাড়ির নাম্বারটা আছে, বোলেরো গাড়ির? গাড়ির নাম্বারটা আছে, তো মেয়েলোক নাম কি? হ্যাঁ, মেয়েলোকের নামটা? নামটা হচ্ছে পুষ্প দেবনাথ, 52 বছর। আর ড্রাইভারের নাম, ট্যাঙ্কারের ড্রাইভারের নাম হচ্ছে লালন দাস, 46 বছর। আর বোলেরোর নাম্বার হচ্ছে TR 04 C 1650। আর ট্যাঙ্কারের নাম্বার হচ্ছে NL 01 N 2156। তো এই গাড়ি কি দুটোটা কি লুঙ্গাতে গেছে না এক জায়গাতেই আছে? না, ট্যাঙ্কারটা মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে। সংঘর্ষ হইয়া ট্যাঙ্কারটা মানে অর্ধেকটা ইয়োর। বোলেরোটা কোন দিকে যেতে আসছিল? বোলেরো তেলিয়ামুড়া থেকে আইতেছিল। আর ট্যাঙ্কার আমবাসার দিকে। তো পুলিশ এখানে আইসেনি? না, পুলিশ এসে। Patimungni yagulo TR 04 C 1650 marini Bolero malkhung tei NL 01 N 2156 marini oil tanker malkhungno kasukha Mungiakami thanani police. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। एक double scoop vanilla. Thanks, bro. नया हीरो ज़ूम है। इसके तो बड़े टायर्स है, इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स हैं, हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना, और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू ज़ूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? মাত্র 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Ronjob Alino bwtharnairokno romnani sanmungo srang salo Udaipurni kaitham amchaio Udaipur Kila lahar kasulaikha amchaini lukurok. Lama kwcharo hor mwswngwi khadumani phunuklaikha amchaini joto lukurok. Swijak koktwmani bisingtwi kwrak sal horo office Tila Kormokar kamini kaisa nogo raid khwlaiwi manjakha 260 kotra brown sugar tei drugs phalmani 96,800 cash rang. Patimungo khoroktham drugs baniya khwlainairokno romkha Bishalgarh thanani police. CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary ni twi dulmung bai srang salo Botola hatini phalnok hamjakmani thai beraiwi nainani thangkha CPIM ni kaisa naikol bodol. Phalnok hamjaknai baniya khlainairokno nangmani chubachu khlainani bagwi sanmung tisakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chaudhary. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Sunamurani Ghatigor Krishnadala tei Komolnogor amchaio 35,000 sidi buphang tankha CRPF, DIB tei Sunamura thanani police. Phiyaba kebono romani koktwma kwrwi. Romphrejakmani bisi sani yagulobo tabukbo justice manya kho Hejamara block ni Bharat Chaudhary kamini khoroksa hamjwk. Phiyaba salbrumno romphrejaknai hamjwkni nokni bororokno case withdraw khlainani bagwi sikri sokro khlaio Ganesh Debbarma tei Birendra Debbarma. Srangsalo TR04C1650 marini khungsa Bolero malkhung tei NL01N2156 marini khungsa oil tanker malkhung thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroknwi. Patimung srangsal phungo Atharamura hathaini 36 mile amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi BJP ni haste achukphang yaksu Patal Koina Jamatia ni saktharmung bai srangsalo Asrambarini Nomonjoy kamio khlaijakha BJP ni kaisa nokhla kuthum panda. Tripura hasteo super state khlainai Modi haphang hwnwi sakha BJP ni Vice President Patal Koina Jamatia. Taldok talsni ni yagulo ha kotoro khlaijaknani thangwi tongo Lok Sabha chongmari. Aboni bagwi swkangni simino habao ongkhorjak BJP bodol. Abo haikheno phainai Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi BJP ni haste achukphang yaksu Patal Koina Jamatia ni saktharmung bai srangsalo Asrambarini Nomonjoy kamio khlaijakha BJP ni kaisa nokhla kuthum panda. Manjakha BJP Jonojati Morcha ni haste tangphang Kobita Jamatia, Asrambari amchaini BJP bodolni tangphang Bulendra Debbarma, BJP Shakti Kendra ni co-ordinator Uttam Debbarma akosong. Pandao kok sanani thangwi BJP ni Vice President Patal Koina Jamatia sakha, Tripura hasteno super state khlainani bagwi yaphao dalbidal samung bwtang naharjak Modi haphang hwnwi. Super state rwnai ma bo rwnai rwnai. Bahai khe super state rwnai, tamo khnadi. Obo tamo Tripura ha wngkha khe South East Asia ni corridor wng tongo mo Tripura ha. India o tinta center si super center wngnai. Mo buji bai kha? Tinta center si super center wngnai. Aroni bisingo Tripura ekta center wngnai, tinta main economic center ni bisingo business ni international business singo o Tripura bo kaisa center wngnai tinta o India o. Bai khe o Tripura ni bisingtwi international ni joto business ni center already tabo corridor wngwi thangkha. Hajar hajar company phainai, hajar hajar company phainai, crore crore ni samung oro sok phainai. Aphuru jodi nirok bacha manya, tabukbo bacha manya siya wngkha khe phatarni borok simi kwplwng khlai nirok nuknai. Nwng susuk ya khe nwng majak ya khanai. Nwng lama o kwrwi khe nwng bui sini hoya khanai. Aboni bagwi Modi ni lama ma himnai. A jaga o nwng survive khai tongnani khe, bacha rwknani wngkha khe, kwrak khe phanna rwnani wngkha khe, Modi ni lama karwi nirokni lama kwrwi. Aboni bagwi tabukni jorao o super state ni kaisa mission o Tripura no tabuk Bharat borso ni chini Bharatiya Janata Party ni je sorkar o Tripura hano kuna kuna thangwi hamari rwi tongo. Tini abono nukjakha tini abo jottoni slai kuna o si 771 family no rubber 1 hectare klai rwi man wngkha khe bwswk powerful shokti nai sidi. Agi khe bai maya. Bwswk khlai yani rok. Aboni bagwi amo sikon sani kok sakho, bwskango teibo kwbangma kwbangma hamari manai, nirok tongmano lama bo thik khlaiwi romwi phaima khe. BJP ni lamani koro khe kwpal bata koronai. Nirok khe naiya de nokni bwsa bwtwi hamari. Bwsa bwtwi kaham khe poregwi lobwi thangthwng, rwngthwng. Tabok chini education line bo haino. Tabok nirok oro no Uttor Maharani o no Eklavya school kaisa establish wng sinai. Age chini oro Tripura hao tinta Eklavya school. Tabok 17ta Eklavya school Modi phaimani pore o Tripura hao rokha. Eklavya school sa pornai. Kungthai bara rok pornai. O hani bwsarok. Free education. Aro standard level ni education, central level ni education. Chwng kaisa school kaham phwrwngnani bagwi khoroksa khoroksa buma bupha bwswk porisa nwngnani nang. Aro boi, khata, tongmung, chamung, bebak aro free. Borok chini Eklavya school o. 25 sal Congress wng khlai laikha, tinta se matro Eklavya school. Tamo 5 bosor sorkar chamani o se 17ta Eklavya school. Hwnkhe ba akas patal swrai teibo pharak bisi wngkha na bole. Borok tongmani borok sok phaikha bono naisidi, Modi phaimani bagwi. Abono se chwng siya kho, Modi ni lama no ya kho, ha se khaklainai, Greater Tipraland wnglainai hinwi tongkha wngkha khe, Greater Tipraland to jindigi o maliya maliya, tei nini bwsa bwtwi ni hamari sira keple bai ni thungprai. Aboni bagwi o hano khakgadi nangya. O hano sisi swnamdi. O hano nwng nini mote khlai si phan nadi. Aboni bagwi jara hano hamjaknai, dophano hamjaknai, Modi ni bisingtwi ha tei dophano songsanani bagwi phan nanani bagwi si bachadi. Boni bagwi tini oro Nomonjoyni joto takhuk bukhuk hachal ganano jotono kobongnai. Nok nogo thangwi nirok kok ma pinai. Modi tabok Tripura hani borok rokno nogo nogo susason, ghor ghor susason nirok khna khna. Nok nogo no Modi ni hamari ma sogwi phu. Nok nogo. Khoroksa phano karjaya tikhlaigwi Modi je rohormani hamari no chwng mananai. Scheme kwbangma chwng oro tini sapung salai phano sabaiya. Ujjwala scheme pho, bwrwi rokni Kanyashree scheme pho, bwsa bwrwi bakhe bo rang ma kho. Ai khe bwsa bwrwi bakha khe buma bupha rok wanajagwi, bakhe bwsa bwrwi ba ma se puroskar mano. Bohok kotor wngkha khe bwrwi sorkari list o se phaikha. Nini joto samung numung free, treatment free, tei nok kwrwino nok rogo. Bura buri rakha khe bata rogo, randi bata rogo, bata ba age 700 tongmani tak 2000 wngkha, aboni rok sai mankha. Tei randini bagwi bo bata rogo, kaijia tongkhe bo bata rogo, thwimani bahai srado khainani rogo. Achaimani hai khe thwimani jora tei joto Modi rogwi tongo. Abono bai khe manai, line o kwrwi khe si siya, nanani bwrwi ya, nono twlang thangnai kwrwi. Maya, aboni bagwi nirok hamarini lamago ma phainai. Aswk siniya. Tabuk sini bwsa bwtwino chwng toroi rogwi thangani. Education loan tongo. Kwbangma stream o chwng tangwi hachalo thangwi porinani bagwi sorkar help khaimani tongo. Profession rokni bagwi profession ni nirokno help khaimani tongo education ni. Joto side o no government ni hamari ni lama tongo. Tangwi chanani tangwi chanani line. Swrwngnaini swrwngnaini line. Business khainani business khaijaknai line. Tabuk o duniyar business bai si chakri khaimani se teibo rang kwbang. Chakri le limited, business khe unlimited. Jesa nwng khaima khe aswk mano abo nini uporo. A salni nokhla kuthum pandao amchaini lukurokni manjakmani mari belai mokolo kwlaithotok. Asrambarini simi Omitni kokthum chini khorang. Srangsalo Bottola hatini phalnok khamjaknai baniya khlainai rok bai malainani thangkha All Tripura Merchants Association ni ojomarok. Kokti sal horni o hor nangmani patimungo nosto wngkha bebagwi 155 phalnok hwnwi sakha borok. A salo visit khlaimani jorao tongkha All Tripura Merchant Association ni Chairman Roton Saha, Secretary Sujit Roy, President Tushar Chakraborty, Assistant Secretary Pran Gopal Saha no khobwi kubun adongrok. মর্মাহত এইরকম একটা অগ্নিকাণ্ডতে সব ব্যবসায়ীরা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। যা পরিদর্শন করে জানতে পারলাম, ওদের কাছ থেকে খবর পেলাম, 155টা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, 155টা। তার মধ্যে ওদের নিয়ার অ্যাবাউট নাকি 4-5 কোটি টাকার মতো লস হয়েছে। আমরাও যদি সরকারকে বলেছি যে যাতে যত তাড়াতাড়ি পারুক এটা যেন কোনো ইয়ে, আমাদের তরফ থেকে, আমাদের ব্যবসায়ীদের তরফ থেকে, all Tripura merchant association থেকে আমরা অলরেডি ওনাদেরকে বলেছি যত তাড়াতাড়ি সম্ভব মার্কেটটা যাতে তৈরি করে দেয়। আজকে ওনারা আসছেন আবার, আমার সাথে কালকে কথা হয়েছিল মেয়রের, তো মেয়র অলরেডি বলেছে যে আজকে ওনারা পরিদর্শনে আসছে, 11টা, 11:30টার সময় নাকি ওনারা সবাই আসছে। একটা কিছু তো করবেই সরকার। না, আপনার তরফ থেকে, মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে কি আর্থিক সাহায্য দেওয়ার জন্য কোনো আমাদের আর্থিক সাহায্যের মতো দেওয়ার মতো আমাদের অবস্থা নেই। না, আপনারা না, সরকারের কাছে কি কোনো সরকারের কাছে আমরা অলরেডি বলেছি, মানে, যাতে কিছু দেয়। চিফ মিনিস্টারও এসেছিল, চিফ মিনিস্টার এসেও ওনাদের আশ্বাস দিয়েছেন। আমরাও কিছু বলবো, আমাদের তো, আমাদের অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে আমরা ওনাদের কাছে দাবি রাখবো যে যাতে কিছু সবাই পায়। আর যত তাড়াতাড়ি মার্কেটটা পরিষ্কার করে, পরিচ্ছন্ন করে সবার হাতে তুলে দিতে পারি, সেটাই আমাদের দাবি থাকবে। আর যারাই আসছে, মার্কেটটাকে নতুনভাবে একটা না, না, মডেল যখন আগুন লেগে যায় তখন তো নিশ্চয়ই ওরা একটা প্ল্যান প্রোগ্রাম করেই করবে। আর পুরোনোটার উপরেই নিশ্চয়ই করবে না, কিছু একটা প্ল্যান করবে। মাস্টার প্ল্যান ওরা তৈরি আগেও ছিল বোধহয় মাস্টার প্ল্যানটা, এটা হয়তো এটা এইবারে এই সুযোগে এটা কন্টিনিউ করে দেবে। আমরা এটা ডিমান্ড রাখবো আর কি, যাতে মার্কেটটা সুন্দরভাবে সাজিয়ে দিতে পারে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Bike khungnwini bisingo nahar lalai thutai laimani bai sago dukhu mankha college porinai khoroksa sikla, bini mung Subir Debnath. Patimung srangsal sarigo Khwaini Madhobtila hati amchaio. Patimungni yagulo sago dukhu manai siklano Khwai Hangkor sakham nogo talangwi thangkha fire service ni adongrok. Patimungo college porinai Subir Debnathni kukhurubui thangkha yakungni swkwi. ঠিক বাজার, মাধবটিলা বাজার, বাইক আর বাইক, দুই বাইকে সংঘর্ষ হয়েছে আর কি। কয়টা নাগাদ হয়েছে? ঘটনা মানে দুই বাইকে সংঘর্ষ, একজন কলেজ স্টুডেন্ট, নাম হইলো সুমিত দেবনাথ, বাড়ি ওয়েস্ট শিবরি। বয়স? বয়স 19। আরেকজন? আরেকজনে মানে কিছু হয়েছে না, তাই না? রমেন গোস্বামী, বাড়ি আমতলী, শিবেওয়ার। কলেজ স্টুডেন্টটা কই যাইতে আছলো? বাড়ি যাইতেছিল কলেজ থেকে। আপনারা কল করে তারা লইছেন? হ্যাঁ, হ্যাঁ। খোয়াই হাসপাতালে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কয়টা নাগাদ হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা তো একটু আগে ধরেন, হ্যাঁ, এমন 2:14। যে আহত হয়েছে তার অবস্থা কি দেখছেন? একটা বাম সাইডের ঠ্যাংটা একটু ভাঙে গেছে আর কি। Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Borok rwkanai auto malkhung tei truck malkhungni bisingo thutai laimani bai thwi marajak khorokba. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno rohorjakha Bishalgarh sakham nogo. Patimung Bishalgarh thanani Chorilam amchaio. Phiyaba sago dukhu manairokni sak belai hamyani bagwi paithago rohorjakha borokno Agartala GB sakham nogo. Sago dukhu manairok wngkha Tara Miya, Mithun Miya, Naru Miya, Supiya Khatun tei Bahar Miya akosong. আমার ননসের শাশুড়ি মারা গেছে, চারটা অ্যাম্বুলেন্স, চারটা অ্যাম্বুলেন্স লাগছে। আচ্ছা, কোন জায়গাতে হইছে এটা? অ্যাক্সিডেন্টটা কোন জায়গাতে হইছে? অ্যাক্সিডেন্টটা জানি না কোন জায়গাতে হইছে, বিশ্রামগঞ্জ যাইতাম লবণের রাস্তা। আপনারা গাড়িতে আসলেন? গাড়ি। হ্যাঁ? গাড়ি। কি গাড়ি? অটো। অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, ফায়ার সার্ভিস আর 102 অ্যাম্বুলেন্স মিলে একটা অ্যাক্সিডেন্টের একটা পেশেন্ট এলো। অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে চরিলাম বাজারে। আর জানা গেছে যে মানে এরা একজন মৃতদেহ দেখতে গেছিল, তো ফেরার পথে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, একটা নয় চাকা গাড়ির সঙ্গে সংঘর্ষ হয়ে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। অটোতে আসলো ওরা। যারা আহত হয়েছে? তারা আহত হলো এই তিন, চার, পাঁচজন। পাঁচজন একই পরিবার। একজন আসলো হইলো তারা মিয়া, মিঠুন মিয়া, নুরু মিয়া, বাহার মিয়া আর সুফিয়া খাতুন। তো তার মধ্যে গুরুতর কে? গুরুতর আহত মিঠুন মিয়া, যে সবচেয়ে কম বয়স ছেলেটা, 16 বছর ছেলেটা, ও খুব গুরুতর আহত। বাকিরাও ফ্র্যাকচার হয়েছে কয়েকজনের, ঠিক আছে, কয়েকজনের হেড ইঞ্জুরি আছে, কিন্তু খুবই শোচনীয় মিঠুন মিয়ার। তাদেরকে কোথায় রেফার তাদের করা? সবাইকে জিবি রেফার করা হয়েছে, trauma centre. Sir, বাড়ির ঠিকানা জানতে পেরেছেন? বাড়ির ঠিকানা ওনার সবারই নবীনগর। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 5 থেকে 12ই নভেম্বর 2023। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন, সোনার গয়নার মজুরিতে 30% ডিসকাউন্ট, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ডিসকাউন্ট, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 15% ডিসকাউন্ট। প্রতিদিন চারটি সোনার লকেট জেতার সুযোগ আর মেগা লাকি ড্রতে জিতুন তিনটে ডায়মন্ড নেকলেস অথবা তিনটে স্কুটি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্রয়ে পাঁচটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা নভেম্বর বুধবার থেকে 12ই নভেম্বর রবিবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।